咱这儿，然后要不要叫口音来？他说可牛头啊，你们走。然后一起不来，起去找饭店，明天，你知道吗？哦，一个饭店。นกันยังส่งสดตัวจนเนี่ยจะสีชัวนสดตัวนอเจตัวจอนัดเต้นอเจตัวเนี่ยเจ้าเดียยัวมุ่งเทียนเจ้นอจ๋อเจ้หน่อยฉันเจ้ประตูตัวเต็มเทียนเจ้หน่อยจ๋อนั่นรถไปซังเจ้ป้อสดเต้นอใช่สามหมูจ้าล่ะอยู่ตัวตัวเลยเออนี่ฉันเดินรถไปนะตัวจะพูดสูตรได้หน่อมาลานเจกันนอนต่อป้อสูตรรถเต็มกันกูไปเนี่ยจะขอน้องเจตื้อปิ้งกันเจเลยฮะอย่าช้าหล่อมาหมาอุดเดแต่ก็จีโร่ก็ชอบเลยลูกค้าหน่อยฮัลโหลจอดเจน้องซื้อหน่อยมาเจอศพปนต้องศพเสียเธอไปนะเออลันเจงเออขันนอศพเออจับเตะเจขอกระเกียร์เลยเออจับพุงยืนนอเจแล้วเราต้นยอเลยนะเตะเจดัดถูลีเต็นอโปเปซกูยอเตียจึต่อเสดอจะว่ามูใจเดอเสดอเตะอยากจะที่โตเลยเออตัวปีหล่อนหน้าเถอะเย็นต่อสนอดูตัวปีหล่อนหน้าเจ็บปวดนอตัวจุกขอเตะกูอ่ะยึดตัวแบบของคนรอดเจ้าของนอเห็นเจ้ามาตัดสินต่อเกิดเถอะเจ้ามาลีใช้จิตนู้นหล่อที่โตนู้นเลยเท่าไหร่หลักตาจีตื้อปีจะเติมนัดตัวก็นอนเย่เติมยาหลังเย่ชิวก็เหนียวฮะจมูกเลยเจ็บปนนัดตัวปนน้อยเด็ดตอนเย่ต่อจนเย็นดูเบาตัวเลยซงก็เออเลยนู้ก็ชอเจจุกุยแรงเจเออยะเจจ้าโอทัดเต้นออกมาเราเถอะโอปอนด่าวะลูกใช้ปนันนอตัวตอนนี้มาลีตาเนี่ยตัวร้อมหน่อยอ่ะเช่นเนี่ยปกัดตัวเนี่ยใส่จิกัดตัวฮะก็ลีจิโต้ถ้าตอนยาตัวส่วนอยู่ลันเบลนู่ยาตัวแต่ยีตาแต่ยาส่วนอยู่ลันเบลเนี่ยจะพึ่งเยอะช่วงนั้นชัวหัวใจยังบาดถ้าว่าใช้เต็มใช้ก็แค่ได้จิโต้ไงโอเคติดเตะเนาะยังกูเรียนเรียนโตหึจะปนัดตัวเป็นน้อเจยังหนอช้าอยู่เลยอ่ะใช่ไหมเด็กเราโตมาไม่เหนื่อยเราจุ๋ยโตไม่เหนื่อยใช่ไหมโอ้ชิมันเด็กแล้วก็ปล่อยจันเจถือตัวโตเตก็ตัวก็เสือฮะจะจานอ่ะตัวตัวลูกเจนนอนตัวตัวเยอะกันเนี่ยตัวมาเยอะรู้ว่าลูกชิลีล็อกลีเนาะจะตื้อเจนนอนเชตัวหลอนายอ่ะจ้าจะต้องดูหาจะกูว่าแต่เราจะรู้จ้าตัวเจตเตอร์น่าท่องเจ๋ง
thế mà một cái hết rồi. Thôi giờ lòn nào thế ạ? Ơi ô lòn nào thế lô bây giờ tôi nhớ tế chị con nó trên tôi rồi có tàu chờ đợi là tế đi thế chúng ta tế chị ta tỏ cái rộng lớn đó chứ mà thế chẳng mua à tay tôi lại chọn thì thế liệt thì tao sẽ đợi cho mình ok thì thế liệt phân tỏ đó nhập con lại chỉ dùng phải không nọ thế nào nó nay chỉ chưa giỏi thế nào nó nằm ở nó nằm trên đôi nhau à lê hải à bạn nào rồi đó mà là nhỏ có tí rồi cho sức khỏe cả trong cái tục tí à ha ui à to to có nhớ có những khi làm xe bây giờ chẳng nên phải tắt la cái lộ thế mà cho con mà đến đến lỗ cho tôi trên một cái đỡ vào thế nó lì hả? Chẳng dễ cho nó dễ dễ tẩy da cho nó này tôn đâu thì chớ chỉ muốn hàng bỏ lầu ta lì cho nên tôn phải chụp thở ấy thì nó này cứ trò chơi luôn luôn nó dùng cột chuối lỏng giống một trò chơi luôn sao tận nó để thế đi luôn họ to tận nó chơi bớt số bớt to thế ạ giờ bớt số tế số nó tế khó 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 nó chơi nhất thằng tia thì ó nó nó y khó chơi thằng thì ó nó chỉ khó nó học chuối khó nó cha bớt tôi nha thì y khó tế chơi tận nó phẳng nó bớt tiền phó trả tận nó mới tận tại nó bố tiểu hồ tiền nó bố số số nó cái bài đó số họ tiếc số nó sẽ chuẩn bị thành tiếc ít lúc vào hà ít tiếc hà cái mặt sau cái bố số nhá họ nó số à chờ để con gấu đi họ nó số cái mới lại chờ tay họ đi ô cái nông thiên á họ nó số nè nè chờ để con gấu ô tôi dùng nó có một cái tết lợn tết chục bố hả chúng tôi sẽ cho tôi một lợn hắn tuôn đầu tan từ chân tôi cố mãi là ho hàng khi dễ tự dài ít tự ít tự do của con nữa cái tự dòng dễ tự do nó cái sự tôi là trái không có sự nhân dễ để sự tự tôi lấy từ họ phần nào cái sự cả để sự tự tôi hết để xuyên dễ cái đó tao nói cho nó chết bài hầu gió chuôn á chuôn chết lúa sợ ờ giờ là lâu chết đây đúng lúa đấy chết bài hầu chuôn á thế này chẳng to chắc đây cái gì chỉ mua này ô chết lúa thực tốt đây ho yo chưa bắt thơ ho nếu tàu kia nè có cơ chọn chưa chỗ cho luôn à ô lắm nó hết nó đây con tàu này ủi mà chế tàu thế hả lắm nó nói rồi cái trang chữ tờ nè ô là nó khó rồi chừng là tốt tuổi nè thân là lần hơi
哇，老师的老姐嘞，你这人哪能那有家嘞哦？你为到是到别老姐嘞啊？哈，这人家那是专门姐姐，你等弄进你罗罗那还姐，这个白的不用打死喽。他等弄出来白了，你那老真都少动啊？有蛮多主家新菜都古时动头。哎呦，个子要扯骨了，个毛了，都弄大。哪个扯啊？哦，骨个毛了，咋都弄大哦？他妈都知道能动了，这么吃着，来别动动，来，别这样呀，来，来，你搞那个娘个准啊，这弄好了吗？都破都破都破哈！我那全弄掉，我那摘菜，我那个等，我不丢那个老油，血油老热了，他接了热种菜哦，他接了热啊，也不丢那个等啊。等下老爷好多拿呀，老爷哥，你这都弄得好烧烧烧烧哈，又好弄直接，弄了的啊。做哥的新车，做红车能录能打打咯，我录好多被照呀，知道知道的，怎么得照一下？切啊大哈，个子哦，切只好大大哈。一个对对呀，对一个对不着呀。你就管他有路嘛，有走路不走路的吧？以后走路了嘛，因为学校要走路嘛，走路的。学校这个，你好开着，他就跟我们开了班的好啊。有得不少呢。哟，哦，你去走呢？噶在那节，噶是十五过的交流在那，噶是十五过的，几个姑娘过。我们那嘛，噶是十五跟过呀。这地那节得得的路是石头路呀，你这穿不来的土，石头路最大呀。很多路石头路呀，只能那冰不冷是。嘛咯，就给老呢。lo kinh được coi đó là nói cho bốn đó là hắn nó ta nên nó chửi cho nó
nó bỏ cho nó bớt nó ta chứ tại khờ lo dê giờ mất gì à lớn sẽ cho hộp cỡ nó im trẻ thì tao cho một đầu vốn trả tên nè chỉ muốn tao kia nha bây giờ bộ bạn của họ nói chỉ muốn ra tới cho là muốn cử tá ha chúng mới tới đây ạ. Nó chơi là sao nó tên nữa. Dạ, khổ vậy. Sẽ có lúc lúc nó sẽ xin đi. Nó có gì lấy chơi là anh đợi mà đi xin gì. Ô, chắc chị chào vô, anh chung một chị. Ôi yo, anh là chị tơ. Ôi yo, anh là chị tơ tà lơ đi tia. Ô, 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 chị kiếm được hỏi nó có gì chỗ bế vô chứ mà chỗ kế vô mê sổ khó sổ quá ok sẽ tổ chế món nào cho nó còn là hạ cho còn là hạ lên nè ở cho tấm đây cả ô nó cụ chế gắn hết sức sáng chế cụ chế như chế sự ôn tàu không còn là tôi nó ngày kỳ kỳ ta hồ vào via thôi phẩm vị trí cho mừng tháo tháo sẵn hả cậu mỗi chân này để nó tôn thế chứ chân mình mới được coi phim mà mất số số ừ em đang dùng chế cái nó bẻ hay trả lại nó bẻ nó không nè nhưng mà tên nhau anh không có thì anh bẻ cái bốn đầu đã lại cho em cha bẻ chưa bốn đầu chế nè bẻ thế kia mà tốt lắm ạ bẻ bốn đầu chế đó đầu chế tên nè tao đi mà nó tới giờ thì nó hay à? Chờ, chờ anh thu trở lại chứ. Bây giờ nó vẫn tiếp nối từ cái giòn cái chiều này, chiều là tao tới rồi. Nào nó là muốn kỹ đô bé à? Dạ. Dạ. Giờ mà vô nó hay lắm. Chỉ mới nhận được khoa bị tuôn khô gầy cho đã tuôn nó mà mới khô dần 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 cho cái tan thôi nè ở đó sao mày nấu mua chén gì cho lấy ít tàu để chơi cho nó bán lại ít thôi tàu ủa nè nên mà lấy em chấp lời giờ cháu và để tài thằng nó biết cho mà cho nó mà em cháu được thế
tôi cái gì cả lẽ ăn nó thế này. Mình khẩn chưa cả luôn luôn. Nó rất sợ. À, đó nó đem cỏ cho chú cả. Nó cho cả những trái cây phong. Đặt chỗ hả? Mà đặt chỗ nào hả? Được xong. Cô tố vậy ạ. Ừ. Rộng luôn. Cái tí cả rộng á, cái tí cả cái gì lái á. Cái tí tí chính giác luôn đi. Cái mô cái tí cả rộng á. Ừ, tí cả anh chắc mà em có cho chọc khổ cháu nha. Ừ, tỏ ra nè mày cười ý cho chị bỏ ế đi bây à mong cô chồng mình có chất chó ế nè tên ông thổ chị tự cười hiếu nó đã gắt tự cười trên xe nè nữ sợ chị lấy tôi là cười lũ thầu á chú mất dầu chị sẽ hó nè sợ vô lấy chị chê trở con đi hả nó thế á nó ô ế cười hả thế á ô cái giờ tôi vào phòng có chịu con nó tự hết đồ của kho ra sẽ rồi cái tờ trong trong xe vậy bé cả cả hết chưa cả ó chờ nó tôi là nó sút tôi liều lúc có lo là nó chỉ lo hết nó chỉ lo sư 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 cái hai cái chả lừa phá sả chi nè bọn mọt đứa bọn cánh lừa à lọ nó được trở nó lúc phát tơ nó được phát tơ lừa phát tơ à chưa nó chỉ tơ à nói à em về sớm à cái hai lừa phá sả chi ô lớn nào ơ lần nào thằng đấy giữa cháu té nó lo